Sukno hau tungui naikhlai tongnai kaplaisa maigana pakai tor nono majura belai belai ka hambai tamni himale angtin pora thangai tongkha Bosong chapter 1 ni 25 beba angtin porinai Kokborok sejak tongo nok thar ni tamnai rok habo bagara daud tai tifang rok asap heman tai jedu thun Bosong ni baksa borok no khulumma pandao samung tangnani bagui chonglaikha borok buduk ni tamung rok tamui kaitor ni kokma saklainai saijak borok ni mungrok tei samung rok asap ni bwsarok Jakur Joseph Nethanian tei Asarela borok asap samani tei khe habogara dagi phuruke kaitor ni kokma sao Joduthun ni bwsarok Gedalia Seri Jesia Semi Hasabia tei Matithia borok ni bufa Jeduthun samani tei khe tamung tamui subrayo no hambai ro tai loblayo Heman ni bwsarok Bukia Matania Uziel Shebuel Jerumot Hanani Eliatha Gidalti Romamti Ezer Jezbeksa Malothi Hothir tei Mohajiot kaitor habogara ni diary Heman no samai tangmani hai bono kuchuk khlainani bagui kaitor Heman no khorok sibrui sajla tei khorok tham bwsajak rwkha borok bebak subrayung ni nokthar bisingo borok ni bufa samani tei khe buduk ni tamung rok tamlaio asap Jeduthun tei Heman khe habogara bai dagijago borok bebak borok ni bosong subrayung no logui rwchapmani phwrwngjak borok bebagui khorok 288 kau borok kotor bai kotoi phwrwngnai bai swrwngnai patkarwi samung khaglaiwi nalaio swkango asap nukhung ni Joseph ni mung patkarwi kalaikha ulnui o khe Gedalia bai bwslasong tei bini takhuk khorok chikni rok ulthamo khe Jakur bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulbwrwi o khe Iziri bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulba o khe Nethania bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok uldo khe Bukia bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulsini o khe Jesarela bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchar o khe Jesia bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchuku o khe Matania bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchi o khe Shemia bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchesa o khe Uziel bai bini wasa jlasong tei sandai khorok chini rok ulchinui Hasabia bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchitham o khe Usebuel bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchibrui o khe Matithia bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchiba o khe Jerimot bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchido o khe Hanania bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchisni o khe Joseph bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok ulchicha rok khe Hanania bai bini bwslasong tei sandai khorok chini rok
ulcicuku oke malothi bai bini bwslasang tei sandai khorok chini rok ulciusio khe eliatha bai bini bwslasang tei sandai khorok chini rok ulcisao khe hothir bai bini wasajlasang tei sandai khorok chini rok ulcinui khe gidal ti bai bini bwslasang tei sandai khorok chini rok ulcithamo khe mohajiot bai bini bwslasang tei sandai khorok chini rok ulcibrui khe romamti ejer bai bini bwslasang tei sandai khorok chini rok. Elano kwtal purai kaitoi chwng jotono manui hamya kaitung amen.